Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. Ozordi nou vwar en lot size ki relye avek COVID-19. Pandan mwan Mars, in annan serten lamannman anba Lalwa Lasante Piblik, spesifikman serten regilasyon anba Public Health Infectious Disease Regulations, oubyen sa ki an Kreol nou pou dir regilasyon lasante piblik pour bann maladi enfeksye. Bann regilasyon ki defwa pe ganny mal enterprete par serten manm piblik. E ozordi pour donn nou plis leklersisman, i Prokirer Zeneral, sa se Msye Frank Ali ki zwenn nou dan stidyo, byensir dan sa enn progranm Tet a Tet. Msye Ali, bonswar e byenveni. Mon konnen ou tre okipe. Alor, mersi bokou pour fer letan pour vin koz avek nou. Bonswar, Patty. E zisteman, nou ava konmans toudswit avek en konfizyon ki dimoun pe annan depi o konmansman ki in annan sa lirzans lasante piblik, le 20 Mars, ti annan sa Public Health Emergency Notice, kot la ti dir, ou konnen, Sesel i antre dan en leta lirzans lasante piblik. Bokou dimoun pe konfiz sa avek en leta dirzans. Eklersi nou en pti pe. Bon, i annan en gran diferans. I vre, kekfwa Prezidan Larepiblik ti'n kapab deklar en leta dirzans anba Konstitisyon. E la i annan son prosedir spesyal ki i pran. Me an vi ki nou annan anba Public Health Act provizyon pour kot Public Health Commissioner i kapab deklar en irzans lasante piblik. Therefore, Public Health Commissioner in deside pour li fer sa. Definitivman, in bezwen antre dan an konsiltasyon avek Prezidan Larepiblik, in eksprim avek Prezidan Larepiblik ki osi Minis Lasante son konsern. E an rezilta sa, in fer sa deklarasyon. Bon, sa i ler i annan en ensidans en maladi enfeksyez, parey viris corona, kot i annan en threat, oubyen en imminent threat to public health. E la i deklar sa, i fer sa deklarasyon, e tou keksoz i deklanse from there. OK. E la i annan bann serten provizyon anba lalwa ki i kapab, sa bann lalwa i la, me sa bann lalwa pa ganny servi kan napa en infectious disease. Zisteman, ou'n fer de pwen resorti la. Prezidan, nou konnen i responsab Minis Lasante, i responsab portfolyo lasante, Departman Lasante, e nou annan Komisyoner Lasante Piblik, ki Dokter Jude Gedeon, ki parey ou dir, i pe ganny bokou pouvwar. E prezan dimoun nou pe demande, dan sitiasyon parey, Prezidan ki antet, Dokter Gedeon ki antet, lekel konmsi ki pe pran desizyon, ki pe donn bann desizyon? Bon, Prezidan i antet, li ki ansarz Legzekitif, me ler i annan en irzans lasante piblik, lalwa i donn bokou pouvwar Komisyoner Lasante Piblik, akoz li ki sa teknisyen. E li ki deside, li ki pran bann desizyon ki pou fer. E sa i son pouvwar anba lalwa ki li annan. Me selman, nou pe deal avek en pandemik e ki annan bokou konsekans lo diferan sekter nou lekonomi, diferan lezot sekter dan pei. E alor, i toutafe normal ki Komisyoner Lasante Piblik i pou konsilte Minis Lasante e osi ki politically responsible, akoz nou annan en minis i politically responsible pour son bann departman, son bann agencies, akoz Public Health Authority, Lotorite Lasante Piblik, i enn bann agencies of government li. So, alor, i annan en minis de tutelle, en minis ki politically responsible pour sa agency. So, Prezidan, antan ki Minis Lasante, i politically responsible for sa. So, i toutafe normal pour li petet konsilte Minis Lasante e osi Prezidan Larepiblik, menm si Prezidan Larepiblik pa ti pe politically responsible pour lasante, parske son bann desizyon i pou annan bann lefe, bann konsekans ase sibstansyel lo bann lezot sekter. Akoz o moman ki ou deklar en public health emergency, en irzans lasante piblik, i annan en kantite pouvwar ki konsantre dan lanmen Public Health Commissioner. Alor, i pou bezwen pran, avan i pran en desizyon, i pou bezwen kalkil lezot konsekans. E so, i enportan, sa dernyen desizyon ki, sa lord ki'n ganny pibliye, i enn ki, i annan en kantite konsekans. Ki pou restrikte plis mouvman. Egzakteman. E nou pou kontinyen annan. E si nou, well, ler mon dir nou pou kontinyen annan, an ekspektasyon pour dir sitiasyon pa pou... I dinamiz, i sanze di zour o lannmen. Egzakteman. So, i pou pran bann desizyon. E definitivman, i pou bezwen konsilte avek bokou dimoun. Par egzanp, si i pou pran en desizyon, i pou egzers serten pouvwar, i pou konsilte Seychelles Civil Aviation Authority, i pou konsilte Port Authority, i pou konsilte petet SMSA, tou bann relevant agencies of government or bann authorities, i pou konsilte. E prezan pour li kapab pran en desizyon ki sound decision. Voilà. Anfet, letan koz lo regilasyon, i annan bokou ki'n amande vit vit enn deryer lot resaman, e Prezidan in sinyen pour sa bann lord kapab vin an fors. Ordinerman, i annan defwa ki regilasyon i al devan Lasanble Nasyonal. Me dan sa bann lenstans la, sa bann regilasyon pour lasante piblik, maladi enfeksye, i pa'n arive sa. Akoz? Non, regilasyon i sa ki nou apel delegated legislation. Savedir Lasanble Nasyonal, li, ler i pas en lalwa, i delegate sa pouvwar avek swa en minis, swa avek en lot dimoun ki hold en lofis pour li pas sa ki nou apel bann regilasyon. Regilasyon i annan menm lefe ki en lalwa prensipal, me selman akoz ou delegate sa pouvwar avek sa minis oubyen sa lotorite pour li fer sa bann regilasyon, pour fer sa lalwa ganny pli byen administre e dan pli gran detay. Sa regilasyon, si mon memwar i serve mwan well, mon krwar i ti lo order paper. Savedir tou regilasyon, tou bann sa ki nou apel statutory interpretation instruments, zot ganny prezan, zot ganny laid devan National Assembly. E National Assembly i pou li get sa regilasyon, i pou war si sa regilasyon i OK. Si i santi pa OK, zot a pran bann mezir neseser. Me as far as I know, in ganny met devan Lasanble, mon pa konnen si Lasanble in konsider li. Me si de ki'n ganny laid, therefore, zot in bezwen. Si zot santi pour dir i annan serten, Minis Lasante pe exceed son pouvwar, zot ava pran bann mezir neseser. I pa vedir ki, savedir, in summary, mon kapab dir pour dir, sa bann regilasyon i toutafe within the powers of the minister pour li fer, e in ganny delegated par en lalwa kot i dir li kapab fer regilasyon. So, i pe fer bann regilasyon, e i en regilasyon ki deza egziste. Akoz Infectious Disease Regulation i egziste depi 1960. E alor, par egzanp, pour prohib bann assembly, indoor, outdoor, i la. Me nou'n anmenn lezot provizyon, par egzanp, pour nou, an antisipasyon ki nou pou annan plis restriksyon lo mouvman bann bato, bann veikil, from one place to another, bann restriksyon pour lo entry ek exit Sesel, bann restriksyon oubyen bann prohibisyon lo sirkilasyon par outdoor par bann dimoun. Sa i bann provizyon ki nou'n enkli ladan. E atraver lemonn, bokou bann pei pe servi regilasyon pour zot regulate sa sitiasyon. Parski zot parent legislation i donn zot sa pouvwar pour zot servi regilasyon. OK. Langleter ti premye pour, ti enn bann pei ki mon rapel ti vin avek en coronavirus regulations pour mitigation, prevention of spread of coronavirus. So, e bokou lezot pei in follow suit. I annan pei ki pour serten rezon zot bezwen Lasanble Nasyonal, me i annan gran posibilite, depandan lo ki mannyer sitiasyon i devlope dan bann zour ki swiv, i annan posibilite petet nou pou bezwen al devan Lasanble Nasyonal pour nou ogmant serten pouvwar oubyen moderniz serten nou lezislasyon. Akoz ou bezwen konpran, nou bezwen apresye pour dir, nou annan en kantite lezislasyon ki nou kapab servi pour nou deal avek sa sitiasyon. Zot en pti pe eparpiye partou, OK? Mon donn ou en legzanp, par egzanp, nou annan en lalwa ki apel Essential Services and Property Protection Act. En lalwa, mon krwar, dan bann 1950, e zanmen in ganny amande zis apre 1976. Kot i fer ou en lofans, par egzanp, si ou travay dan en servis esansyel, e pandan ki ou servis i i neseser ou terminate ou kontra. OK? Akoz ou pa kapab terminate ou kontra ler ou servis i neseser. So, i vin en lofans penal. So, nou annan en kantite lalwa. Nou annan lezot, nou annan bann lalwa ki kapab donn Prezidan Larepiblik pouvwar pour li kontrol pri, par egzanp, si i santi sa i neseser. I bann vye lalwa ki nou annan pre-1976. Nou annan, par egzanp, en lalwa ki lontan, pandan letan one party system, in servi en pti pe pour etabli bann restriksyon lo mouvman. I en lalwa ki date avan 1977. Me petet nou santi pour dir, annou fer bann provizyon ki more relye avek proteksyon lasante piblik. E se pour sa rezon ki nou'n fer sa bann amannman. Nou pe osi aktivman war en pti pe, nou pe prepar petet en serten regilasyon spesyalman pour deal avek bann sitiasyon ki nou pe rankontre avek COVID-19. E Lanplwa in fer sa avek sa special leave, employment special leave, coronavirus special leave, temporary measures regulations. So nou osi nou pe look at, I dinamik, i sanze. I dinamik. Sitiasyon i ekstrememan, ekstrememan dinamik. Lo premye moman, nou ti petet santi pour dir, be, OK, petet nou lalwa i annan ase pour nou kapab deal avek, akoz dan lepase, petet nou'n deal avek serten infectious disease, me selman petet zanmen nou'n deal avek, dan listwar modern, ler mon dir modern, petet apre lager mondyal, nou pa'n annan bokou bann problenm. Nou'n deal avek lepre, leprosy, nou'n deal avek kolera, nou'n deal avek bann lezot maladi enfektye oubyen kontazyez, e bann lepidemi. Me nou annan en kantite. Parey mon donn en legzanp. Nou annan nou lalwa, par egzanp, ki en regilasyon ki permet Komisyoner Lasante Piblik pour li, si i bezwen en batiman, nenport ki batiman, i requisition sa batiman. E apre, nou ava gete ki mannyer nou pou pey sa dimoun, nou pou konpans sa dimoun. Me i annan, akoz i natir sa sitiasyon ki nou pe deal avek. E sirtou, sa sitiasyon aktyel, i enn ki spesyal, oubyen eksepsyonnel, e petet san presedan. Anfet, akoz mon demann ou sa kestyon, akoz lenpresyon ki nou pe gannyen lo semen, se ki letan ou dir regilasyon, dimoun i petet downplay son lenportans ki olye si ou pou servi sa mo lalwa. Non, i en lalwa, en regilasyon i en lalwa, me selman nou fer sa ladiferans ant en akt avek en regilasyon. Me selman zot lalwa, zot carry menm lafors dan zot enforcement. E therefore, zis akoz i delegated legislation, e Lasanble la i delegate, i annan lezot lalwa, par egzanp, nou pa pe kapab fer en fine ki par lao 20 000 roupi, en santans prizon par lao 2 an prizon. Me nou ti pe panse a en moman, byen avan, pour nou propoz avek Lasanble ki pour ogmant sa bann lanmann ek sa bann santans ki kapab ganny provided par regilasyon, en pe letan nou ti pe pans lo la, me nou pa'n fer li. Me posibilite i la. Si nou war pour dir nou bezwen enhance, nou bezwen al demann Lasanble par en proze de lwa pour nou amann Interpretation and General Provisions Act, pour li kapab enhance lanmann avek santans anprizonnman ki ou kapab fer par regilasyon. Zis pour konfirmen, anba sa enn lalwa, li, 20 000 roupi ou 2 an prizon, oubyen toulede ansanm. Egzakteman. E sa i pou ganny aplike ladan sa bann letan ki si dimoun pe Toutafe, i pou ganny aplike, me selman, ki arive, se ki lapolis bezwen swa aret sa bann dimoun, fer lanket, e apre fer lanket. I pa pe tro travay an se moman. Wi, me si i annan nesesite, lakour i la, nou met, i la konman en servis esansyel, e tou dimoun ki bezwen akse sa servis esansyel, i kapab mouvmante an deor. Par egzanp, bann avoka, vi ki zot bezwen appear devan en lakour, zot pou kapab move pour zot al appear devan en lakour. Akoz Sa lord ki Komisyoner Lasante Piblik i tre kler. I dir ou koumsa si ou pe access en servis esansyel. Therefore, i annan en zistifikasyon pour ou move, pour ou sirkile an deor ou lakaz. So, en avoka, en court staff, en lakize ki ganny summon pour li vin devan lakour, parski i pe aksed en servis esansyel, alor i pou kapab, oubyen i pou kapab ganny anmennen ankour. I pou kapab vin ankour, i pou kapab sirkile an deor. Zisteman, letan nou pe koz lo sirkile, sirkile libreman an deor. Mon krwar bokou dimoun i ankor pe ganny problenm avek sa sitiasyon la, kot ou'n dir, ou konnen, ou pa dan servis esansyel, reste se ou, ou a sorti pour al fer ou komisyon, pour aste ou manze de baz, pour akse swen lasante, oubyen pour akse farmasi. I en pe difisil kekfwa pour dimoun ganny konpran, pour dir ou pa kapab sirkile parey ou abitye fer toulezour. Sanmenm sa parey mon dir, i annan dimoun pa pe pran li serye. Koz en pti pe, akoz i annan ki dir, be ou konnen la ou pe vyol mon drwa a mouvman pour mon sirkile libreman. Non, tou dimoun i annan en drwa a mouvman. Me Konstitisyon i dir ou koumsa pour dir ou drwa pour ou sirkile, i kapab ganny restrain, i kapab ganny restrikte par en lalwa ki neseser dan en pei demokratik. E Public Health Act i en lalwa ek son regilasyon ki, pour le moman, i en lalwa ki annan prezonpsyon konstitisyonalite, setadir i meet sa derogasyon, sa kriter pour derogate from your rights or freedom. So, therefore, napa en challenge, en contest kont regilasyon, sa lalwa. So, therefore, i en lalwa ki neseser dan en pei demokratik. E sirtou, i pli neseser ankor, parski nou dan en leta, pa en leta, plito en irzans lasante piblik. So, Komisyoner Lasante Piblik, i ganny permisyon par sa lalwa pour li fer bann lord. E se par fer en lord ki pibliye, ki kapab restrikte mouvman bann dimoun. Now, pour ki rezon ki Komisyoner Lasante Piblik i egzers sa pouvwar? Se pour li anpes spread of that virus or sa infectious disease. So, sa rasyonnel deryer sa. E i senp. So, si i santi pour dir okenn batiman, okenn premises, i annan potansyel pour li kapab kontribye lo spread of the virus. Nou pe koz en lakour prive la. Anybody, any place, i pou kapab fer serten lord. Si i santi, par egzanp, i annan tro bokou dimoun dan en dwelling, dan en lakaz, e sa i poz en danze pour lasante piblik, i pou kapab pran bann desizyon pour dir ek sa dimoun ki annan sa propriyete, oubyen son bann occupants, bann dimoun ki pe reste dan sa landrwa, pour dir avek zot, bon, mon pou ferm sa landrwa, ouswa zot pou bezwen sanz zot fason viv. So sa i bann pouvwar ki Komisyoner Lasante Piblik i annan. E i mars parey, mon soupsonnen ou'n kapab kontrakte sa viris, ler mon pe fer bann contact tracing, mon kapab arete, detenir ou, antretan, i vin pas parey. Akoz ou annan, si ou santi annan dimoun ki annan en kontak, ou pou bezwen kapab obliz li pour li fer en tes, oubyen egzaminasyon. So sa i bann, ou konnen, nou annan en kantite drwa, nou tou nou annan drwa. Me nou annan bann derogasyon to the rights and freedoms. Alor, sa i enn bann derogasyon. Eski i pou normal dan en sitiasyon parey, kot i annan en irzans lasante piblik, kot nou annan en viris ki highly infectious, pour bann dimoun sirkile libreman? I pa posib. E nou war bann legzanp, nou tande bann rapor, ki bann lezot pei, bann dimoun in fer an relasyon avek bann lezot pei, koman yer, ler zot pa'n pran serten mezir a en moman apropriye, ki rezilta e ki kou lavi zot in sibi. E nou, Komisyoner Lasante Piblik i bezwen pran bann mezir prevantiv pour li kapab fer sir ki sa viris i pa spread. Si sa viris pa ti ankor ariv lo nou shore, en lot zafer. Me sa viris i la. Sa viris in sirkile e i annan dimoun ki'n gannyen e sitiasyon in sanze. Mon pa pou repete, akoz mon krwar tou dimoun i okouran, avek the 11th case, tou keksoz in sanze. Lalwa i kapab vin pli sever ki i ete la? Wi, i annan gran posibilite lalwa i vin pli sever. Ozordi, Komisyoner Lasante Piblik in fer serten lord kot in donn, mon pou plito servi sa mo, restrikte mouvman an deor. Me i kapab arive ki en moman kot Komisyoner Lasante Piblik i kapab fer bann pli gran restriksyon bokou pli sever, oubyen i kapab, par egzanp, dir serten bann trade premises pou annan shorter opening hours. Ouswa i kapab deside pou dir, be, i annan serten servis ki nou pe mazinen i esansyel, me i nepli esansyel. Me i kapab osi ogmant lakantite. Akoz lenportans pou ou kapab annan en limited number of services ki esansyel, se pou anpes spread of the virus. Ou kapab mazinen si leksepsyon i vin lareg e tou dimoun i marse. Parey ozordi, en dimoun i kapab dir avek ou, be mon pe al aste komisyon. So i pou ganny lapolis pou les li, pou donn li sa, pou toler li, pou li kapab ale al aksed bann servis, magazen, medikal, lakour, bann lezot servis ki annan. Labank. Labank, insurance offices. Me i kapab, tou keksoz i sanze. Kot sa bann labank ki nepli en servis esansyel. E, but sa i pou bann keksoz ki pou ganny deside an mezir, an tan e lye. OK. Nou'n tann osi lapolis, apre nou tann larme osi. Toulede pour lo teren. Dan bann sitiasyon parey, lekel ki delavan e ki mannyer i deroule en pti pe, akoz nou'n ganny dir lapolis i kapab servi tou mwayen neseser pour dispers dimoun, pour fer sir dimoun i respekte bann lord. Bon, lapolis i la, li ki ansarz lord ek lape. Me larme pou la pour donn zot bokou sipor. E dan bann sitiasyon parey, ou kapab demann larme pour ed lapolis dan desarz son bann fonksyon. So, an pratik, i pou pli byen si se lapolis ki pou deal avek ou, e la ki pou annan kontak avek bann, an egzersan social distancing e physical distancing avek bann dimoun. Me larme i a la an ka sitiasyon i dezenere, kot son lasistans i pou vin neseser. E la pour li asiste lapolis. Akoz parey ou'n dir, lapolis, lalwa i donn lapolis tou permisyon, tou pouvwar pour li servi bann mwayen neseser pour li kapab egzers son fonksyon. Akoz si lapolis pa kapab servi serten lafors pour li kapab egzers son fonksyon, then i pou vin difisil pour li. Me lapolis pou bezwen pran bann desizyon lo ki mannyer i pou egzers son fonksyon. Si par egzanp i annan en lasanble, bann dimoun ki assemble contrary to sa bann provizyon, sa lalwa, then i pou bezwen pran bann mezir. Neseser e rezonnab. Neseser e rezonnab, definitivman. Akoz, bon, me parfwa i fasil pour mwan asiz dan en sez la e dir sa bann keksoz koumsa. Me ler ou annan de group dimoun, ou annan lapolis, ou annan en group sitwayen ki li, i pa pe konpran serten desizyon ki lapolis i pran, e an rezilta sa, i reakte avek lapolis, i pou tou depan lo sirkonstans ki vin avek, si vin avek serten bann, i arme avek serten keksoz, e ki mannyer lapolis pou deal avek sa. Akoz nou konnen imen, definitivman, i pou rod loophole, i pou le pase, i toutafe normal, zot pou teste sa. Wi. Mon demann bann manm lafors lapolis, se ki nou bezwen a tou pri evit okenn sitiasyon ki kapab dezenere e ki ganny kalifye konman britalite polisyer. Nou war lo televizyon, nou war, i annan en kantite bann video ki ganny sirkile dan bann medya sosyal, kot i vizib, i kler, ki i annan bann britalite polisyer dan bann lezot pei. Moris, par egzanp. Egzakteman. Nou anvi evit sa. Akoz nou anvi evit sa, se ki nou pa le ki bann polisye, sa ki pran sarz lord ek lape, zot ganny enfekte dan desarz zot fonksyon. Zis parey, mon krwar, Minister Lasante e Public Health Commissioner, i pou fer tou pour bann health workers pa vin bann dimoun ki annan risk. So, an rezilta sa, the same i bezwen apply avek lapolis. Nou bezwen lapolis. Nou pa kapab demoraliz nou lafors lapolis, nou lafors. E san lapolis, nou perdi proteksyon. Bann dimoun pou sirkile, e nou sekirite i ganny threatened. The spread of the disease is more likely. So, i enportan, mon krwar, ki a tou moman, e la medya i bezwen pran en rol aktiv pour li kapab drive home tou lapopilasyon an antye, se ki nou bezwen pran tou aksyon neseser pour nou kapab mitigate, pour nou kapab anpes ki sa viris i propaze dan nou pei. E si nou kapab fer sa sakrifis, nou kapab pran bann mezir personnel, then nou pou fer lavi lafors lapolis vin bokou pli fasil. I pa senpleman sirkil dan gran rout, i sirkil dan bann larout segonder, dan bann housing estate. Ou pa sorti dan en lakaz pour al dan en lot lakaz. Tousala i anpese. Akoz sa dimoun li ki i sa 11yenm dimoun, i pa ti konnen pour dir in ganny enfekte. E most probably, in sirkile. E konbyen sa 11yenm dimoun ki annan, oubyen sa 12yenm, 13yenm, 14yenm, 15yenm ki kapab annan? I kapab ki nenport ki dimoun ki ou pe annan kontak avek, i pou enn sa nimero ki pou sorti dan bann zour, dan bann semenn. I don't know. Si i pa sorti, bon pour nou. Me si i sorti, nou pou go into panic mode. E la, nou pou fer louvraz tou bann lotorite gouvernmantal, tou bann lotorite lasante, vin bokou, bokou pli konplike. Eski nou pou kapab mars aryer pour nou gete kote nou ti ete, pour nou kapab ascertain eski nou en dimoun, eski nou en contact, eski nou en carrier? So, this is the reason why Komisyoner Lasante Piblik in pran sa desizyon. Reste se ou. Egzakteman. Pa reste nou bokou letan. En pwen, nou konnen popilasyon Sesel i pti, parey ou dir, lenformasyon, sirtou bann ki move nouvel, i mars bokou pli vit, mon krwar nou tou nou kontan letan i annan move nouvel. Devwal lenformasyon konfidansyel dan sa bann letan ki pe arive. Ou konnen entel ki'n gannyen, i ti ek entel, oubyen in al sepa mwan ki bor. Ki lalwa i dir dan sa bann lenstans? Bon, nou'n fer provizyon dan Public Health Infectious Disease Regulation ki okenn health worker, okenn telephone operator, okenn volonter pa devwal lenformasyon konfidansyel okenn dimoun. E sa i en lofans. So, dan sa ka, lenformasyon konfidansyel okenn pasyan pa devret ganny devwale par nenport ki, nenport ki. Nou pa ankor ariv en staz kot nou pou ganny en dimoun kekfwa ki contract, ki enfekte par coronavirus e ki deside, as part of en legzersis pour edik bann dimoun, pour li go public. Evantyelman, si sitiasyon i kapab, nou pou ganny en dimoun ki pou fer li. Me selman, ziska ler, unless sa dimoun li menm li i donn permisyon pour son lenformasyon ganny met piblik, ganny met dan domenn piblik, i pa sipoze ganny met dan domenn piblik par nenport ki, swa en health worker, swa en telephone operator, oubyen menm en volonter ki pe travay avek Komisyoner Lasante Piblik, oubyen Lotorite Lasante Piblik. Msye Alliander, nou, anfet, nou preski ariv alafen nou letan, ou biro, mon konnen zot vreman okipe, zot pe vin avek ankor bann regilasyon dan bann semenn ki pe vini, ou krwar pou annan ankor? Wi, definitivman. Nou pe travay deza lo en regilasyon ki pou fer serten keksoz bokou pli kler, Nou travay apre ki Komisyoner Lasante Piblik i fer bann lord, nou osi travay lo sa bann lord e nou met li en pti pe dan serten langaz ki nou kapab pibliy li dan gazet. So, nou pe travay lo sa size, nou pe war osi lezot keksoz ki nou dwatet pe reglemant par en lalwa, whether en regilasyon, whether en akt, en lalwa normal, tousala nou pe gete. E si neseser ki nou bezwen al devan Lasanble Nasyonal, nou pou bezwen al devan Lasanble Nasyonal. Akoz parey mon'n dir, i en sitiasyon ki quite challenging, en fenomenn eksepsyonnel. Eksepsyonnel. I annan en kantite bann dimoun, par egzanp, ki, rezon akoz nou pou bezwen sa bann lalwa. Pour nou anpes bann dimoun sirkile. Akoz otherwise, pou annan dimoun ki pou dir, non, mon license in ariv, in expire, mon bezwen al pey mon license. Mon lasirans, mon bezwen al pey mon lasirans. Mon annan en case an kour, mon bezwen al file mon notice of appeal. So, i bann keksoz ki nou bezwen gete, ki mannyer nou kapab anpes bann dimoun sirkile. Akoz, se ki i sa menm dimoun ki li kapab annan en carrier, me li anvi al pey son license kot licensing authority, oubyen pey son lasirans kot en insurer, oubyen i le al kot lakour pour li al pey son court fees, e an rezilta sa, i end up en threat oubyen afekte en dimoun, e you will know, nou tou nou konnen ki mannyer i propaz vit. Me selman egzanpsyon. Mon kapab dir egzanpsyon, mon pou ganny egzanpsyon dan sa 3 semenn? Bon, sa i bann keksoz ki nou pe give thought to, me selman nou pa kapab azir lo nou prop gre. Normalman, nou drafte lalwa, me avek lenstriksyon ki nou gannyen from bann lezot, bann departman, bann divizyon, bann minister ki administre sa lalwa. Me, par egzanp, Public Health Act, i administre par Lotorite Lasante Piblik e Minister Lasante, e nou lyez avek zot, e nou gete ki zot bezwen, e nou prepar bann lalwa. So, nou pou bezwen rantre an kontak avek bann minister pour nou, lakour, pour nou kapab, zidisyer, pour nou kapab war ki mannyer nou pou ease. Si sitiasyon i normalize dan 7 zour, 14 zour and all, petet nou kapab breathe a bit of a, nou kapab santi soulazman. Nou a soulaze. Me si sitiasyon i pa amelyore, nou pou napa soulazman, nou pou bezwen azir. E nou bezwen pare pour nou pran bann mezir ki pou anpes dimoun sirkile. OK. Vwala, mersi bokou. Byen apresye ki ou'n fer letan pour vin koz avek nou. En size tre enteresan, sa kote legal, petet nou tande bann regilasyon parey nou dir nou pe fer anba regilasyon lasante piblik pour bann maladi enfektye. Me selman, mersi pour donn nou en pli gran apersi lo son lanpler lo popilasyon. Mersi, Patsy. E vwala, se la osi ki nou termin Tet a Tet pour ozordi. Mersi pour ou ki'n reste alekout, ki'n swiv sa enn progranm. Nou ava donn randevou semenn prosenn menm ler pour en lot size. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.